Salam sejahtera, selamat datang ke pensijilan kepimpinan Ketua Gereja tahap 1. Topik kedua kita adalah panggilan dan kelayakan Ketua Gereja. Kita akan mendalami dari hal panggilan terhadap ketua-ketua gereja dan juga bagaimana pemilihan ketua-ketua gereja dilakukan. Setiap ketua-ketua gereja untuk menjawat jawatan ini harus dipanggil oleh Allah. Sebagaimana yang Alkitab ajarkan, setiap anggota Allah telah memanggil mereka kepada suatu pelayanan yang khusus untuk mempertumbuhkan gerejanya. Oleh yang demikian, panggilan untuk menjadi ketua gereja adalah panggilan daripada Allah. Ketua gereja yang menyadari bahwa panggilan ini adalah daripada Allah akan amat menghargai kepentingan dan keseriusan tanggung jawab kepimpinan ini. Setelah kita ketahui bahwa jawatan ketua gereja ini adalah panggilan daripada Allah, maka kita juga harus ketahui bahwa jawatan ini dipilih oleh jemaat. Pemilihan dan pengurapan diperlukan untuk menjadi ketua gereja. Ketua gereja tidak seharusnya dipilih berdasarkan status atau penampilan. Pemilihan atau pengurapan secara sendirinya tidak membenarkan seseorang untuk melakukan pelayanan sebagai ketua gereja. Setiap jemaat harus menitik beratkan ketiga-tiga poin ini, karena dengan mengangkat ketiga poin ini, maka setiap pemilihan yang dibuat ke atas ketua gereja akan berdasarkan prinsip-prinsip Alkitab dan dipilih sesuai dengan panggilan Tuhan. Di luar daripada tiga prinsip ini, maka jawatan ketua gereja itu akan menjadi pincang atau tidak direstui dan diberkati oleh Allah, maka gereja juga tidak dapat bertumbuh secara keseluruhannya. Deskripsi kerja ketua gereja menurut Perjanjian Baru. Yang pertama, mereka dipilih di dalam setiap gereja. Yang kedua, mereka sangat dihormati. Ketiga, mereka memiliki tanggung jawab pentadbiran. Keempat, mereka diberikan kepimpinan di dalam mendoakan dan mengurapi orang sakit. Dan yang terakhir, mereka adalah seperti gembala, pengawas atau penilik, dan contoh yang hidup. Setiap deskripsi kerja menurut Perjanjian Baru ini adalah ciri-ciri yang suci yang harus dimiliki oleh setiap ketua gereja, yang membolehkan pelayanannya yang suci ini memberkati gereja tempatan. Ayo kita pergi dengan lebih mendalam akan deskripsi kerja ketua-ketua gereja. Ketua-ketua gereja adalah pemimpin rohani. Mereka harus dihormati di jemaat tempatan. Mereka harus memiliki skill berkomunikasi yang baik, memiliki hidup penyerahan, memiliki kebolehan kepimpinan rohani. Dengan latihan yang teratur dan khusus, maka setiap ketua-ketua gereja boleh dilatih untuk memiliki kepimpinan rohani ini, dan 4 poin ini akan menjadi kekuatan di dalam pelayanan mereka. Dari hal latihan, setiap ketua-ketua gereja harus mengetahui akan 4 perkara ini. Dari segi latihan, setiap ketua gereja yang terlatih, mereka mampu untuk melayani di dalam 4 poin yang dinyatakan di sini. Yang pertama, ketua-ketua gereja bukan sahaja sebagai pengawas atau penilik, tetapi juga gembala. Yang kedua, mereka mempersiapkan anggota baru untuk baptisan. Yang ketiga, mereka mengongsikan kasih dan latihan untuk memenuhi keperluan anggota baru. Dan yang terakhir, mereka membantu anggota baru untuk memiliki persahabatan yang baik dengan jemaat. Sebab itulah ketua-ketua gereja yang terlatih dan berdedikasi yang mengangkat 4 poin ini akan membantu pertumbuhan setiap jemaat tempatan. Sebagai contoh, jika ketua-ketua gereja melayani di gereja-gereja yang kecil, maka tanggung jawab atau deskripsi kerja mereka adalah seperti berikut. Yang pertama, mereka memiliki tanggung jawab yang lebih di gereja-gereja ini. Mereka akan kerap berkhotbah
Yang ketiga, mereka memimpin di dalam kebaktian dan perjamuan. Yang keempat dan terakhir, mereka memanggil dan mempengerusihkan church board atau lembaga gereja atau business meeting semasa ketiadaan pastor. Selain daripada itu, di gereja-gereja yang kecil, ketua-ketua gereja harus juga merancang lawatan untuk anggota gereja, memperhatikan rancangan penginjilan gereja, melatih jemaat dalam penata layanan, dan memberikan perhatian umum mengenai keuangan gereja. Pendek kata, ketua-ketua gereja adalah orang yang sangat penting di setiap jemaat atau gereja yang kecil. Mereka bertindak sebagai pendeta kepada gereja-gereja ini untuk memastikan setiap bahagian pentadbiran gereja berlangsung dengan baik dan berlakunya pertumbuhan gereja-gereja tempatan ini. Daripada gereja kecil, kita pergi kepada gereja yang besar, di mana kepimpinan ketua-ketua gereja ada sedikit keperbedaannya untuk memenuhi keperluan-keperluan yang berbeza. Di gereja yang besar, ketua-ketua gereja harus memiliki pasukan ketua-ketua gereja dan harus memiliki ketua gereja pertama ataupun first elder. Pasukan ketua-ketua gereja ini akan membentuk Board of Elders atau lembaga ketua gereja. Kebiasaannya, lembaga ketua gereja ini akan melakukan perjumpaan dan perbincangan hal-hal yang khusus dari hal pertumbuhan gereja sebelum lembaga gereja bertemu. Setiap ketua-ketua gereja adalah ahli atau anggota lembaga gereja ataupun church board gereja tempatan. Apakah kelayakan ketua-ketua gereja? Yang pertama dinyatakan di sini, setiap ketua gereja harus committed kepada Kristus. Dan komitmen ini harus penuh, komitmen ini harus setiap hari, komitmen ini harus setiap masa. Dalam arti kata yang lain, ketua-ketua gereja meniru kehidupan Yesus Kristus, melakukan penyerahan kepada Bapaknya setiap hari untuk mengetahui akan kehendak Bapa di sorga dan untuk diperkasahkan, dipimpin oleh Roh Al-Kudus setiap hari, melakukan pelayanan, melakukan tanggung jawab mereka untuk mempertumbuhkan gereja Tuhan. Kita pergi dengan lebih mendalam. Poin yang pertama, komitmen penuh. Ini berkaitan dengan memberikan sesuatu yang Anda sendiri tidak miliki adalah suatu tugas yang mustahil dan mengecewakan. Jika ketua gereja tidak memiliki panggilan daripada Tuhan, jika ketua gereja tidak memiliki ciri-ciri kelayakan seperti yang kita telah bincangkan pada awal tadi, maka ketua gereja tersebut tidak boleh melakukan pekerjaan pelayanan sebagai ketua gereja dengan baik kerana tidak dipanggil oleh Allah. Ataupun dengan tiadanya komitmen penuh kepada Yesus Kristus, maka ketua gereja tidak boleh berfungsi dengan baik. Sebab kuasa rohani yang benar hanya datang daripada hubungan pribadi dengan Kristus. Yang seterusnya, setiap ketua gereja harus memiliki komitmen kepada Kristus setiap hari. Komitmen kerohanian yang mendalam dan karakter moral yang kuat adalah sifat-sifat pemimpin Kristian, tetapi ianya tidak datang secara semula jadi. Oleh sebab itulah, setiap ketua gereja harus memiliki komitmen kepada Kristus setiap hari. Dengan memiliki komitmen setiap hari, maka setiap ketua gereja akan bertumbuh di dalam kehidupan spiritual mereka, akan menjadi semakin matang untuk memikul tanggung jawab dan meneruskan pekerjaan Tuhan melalui jemaat yang Tuhan sudah panggil mereka untuk layani. Sebagai pemimpin Kristian, Anda tidak boleh berharap untuk memiliki kuasa memimpin anggota ke dalam jalan Tuhan, kecuali Anda membuat satu komitmen untuk penyerahan diri setiap hari. Dalam arti kata yang lain, kita sebagai ketua gereja tidak boleh memimpin anggota-anggota kepada Yesus Kristus, kepada komitmen setiap hari kepada Yesus, jika diri kita sendiri tidak mengalami kuasa penyerahan hidup setiap hari.
Oleh yang demikian, kita pergi kepada poin yang ketiga, yaitu komitmen masa untuk Kristus. Dinyatakan di sini, tiada komitmen yang penuh kecuali ianya melibatkan komitmen masa. Jika Anda tidak mampu mengongsikan masa 2 ke 4 jam setiap minggu untuk melakukan pelayanan sebagai ketua gereja, mungkin Anda perlu berundur daripada posisi tersebut. Walaupun penyataan ini agak direct, tetapi harus diambil secara serius kerana jika kita tidak memiliki masa untuk Tuhan atau tidak sanggup untuk memperuntukkan masa bagi Yesus Kristus dan pekerjaannya, maka lebih baik kita tidak menjawat jawatan sebagai ketua gereja. Namun pada masa yang sama, sebagai ketua gereja, Anda juga harus tidak membenarkan pelayanan gereja menjadikan Anda mengabaikan keluarga dan tanggung jawab lain. Sebagaimana yang dinyatakan di dalam Alkitab, salah satu daripada tanggung jawab yang penting bagi setiap ketua gereja adalah dia pemimpin keluarga yang baik beriman yang juga memimpin keluarganya lebih dekat kepada Tuhan. Untuk mengangkat komitmen masa untuk Yesus Kristus, setiap ketua gereja harus mahir dan tahu bagaimana membuat budget masa ataupun mengatur masa mereka setiap hari, setiap minggu, setiap bulan dan tahun bagi memastikan setiap tanggung jawab yang telah diberikan kepada mereka dapat dilakukan dengan seimbang agar pelayanan gereja di rumah tangga dan tempat-tempat lain juga dapat dilakukan dengan penuh harmoni dan seimbang, dan nama Tuhan dapat dimuliakan di dalam setiap bahagian kehidupan ketua gereja ini. Apa yang dipelajari atau latihan yang dilalui oleh setiap ketua gereja adalah untuk memperdekatkan Anda kepada Yesus Kristus, meniru kehidupan Yesus Kristus yang suci, kerana kita semua adalah contoh kepada anggota. Ada 6 poin di bawah topik ini, yaitu yang pertama, kita harus selalu menunjukkan bahawa kita menyokong doktrin gereja. Yang kedua, kita menjaga hubungan keluarga yang senantiasa kuat dan harmoni. Yang ketiga, kita menjadi suci secara seksual, tidak terlibat di dalam hal-hal seksual yang penuh dengan keberdosaan, menjauhkan diri daripada semua hal-hal yang tidak baik ini. Dan yang keempat, mengatasi prasangka perkauman. Kita tidak resis, kita dapat bergaul dengan semua orang. Yang kelima, menjadi contoh semangat memberi. Semangat memberi ini juga bermaksud memberikan dengan setia perpuluhan dan persembahan kita. Malah apabila sahaja ada keperluan-keperluan kebajikan tertentu, kita menjadi contoh kepada anggota-anggota bagaimana berkemurahan di dalam pemberian kita bagi mempertumbuhkan pekerjaan Tuhan. Dan yang terakhir, kita harus rendah hati dan tidak ego. Kita harus memiliki sifat yang sedemikian, yaitu mengaku kesilapan kita apabila sahaja kita gagal dalam hal-hal tertentu. Kita sanggup untuk memperbaiki diri kita dan sanggup untuk diajar, sanggup untuk bertumbuh, dan sanggup untuk menjadi contoh yang baik kepada orang lain. Daripada poin-poin ini, maka kita boleh mempelajari bahawa Tuhan mahu memperbaiki setiap segi kehidupan setiap ketua gereja supaya kita boleh menjadi contoh kepada anggota-anggota, menjadi contoh Yesus Kristus kepada anggota-anggota kita. Dinyatakan di bawah ini, Allah tidak meminta daripada engkau suatu yang Dia tidak sanggup dan tidak mampu untuk perkasakan untuk engkau melakukannya. Oleh yang demikian, setiap perkara ini boleh kita nikmati sebagai kekuatan di dalam diri kita sesuai dengan penyerahan kita kepada Bapa setiap hari, dan Tuhan lebih daripada sanggup untuk memperkasahkan ciri-ciri ketuhanan ini di dalam hidup kamu dan saya supaya kita boleh menyatakan kasih Yesus dan menjadi contoh yang terbaik kepada anggota-anggota.
Selain daripada menjadi contoh kepada anggota, setiap ketua gereja juga adalah pemimpin-pemimpin kepada anggota gereja. Sebagai pemimpin, maka setiap ketua gereja harus memiliki ciri-ciri berikut. Yang pertama, ketua gereja harus mengasihi semua orang. Yang kedua, ketua gereja menjaga kesatuan gereja. Ketiga, ketua gereja mampu untuk bekerja bersama anggota gereja. Yang keempat, ketua gereja mengikuti pemimpin-pemimpin seperti pendeta dan pemimpin di mission, menyokong mereka di dalam pelayanan. Dan yang terakhir, jadilah yang memampukan para anggota, atau kita menjadi pendorong yang menginspirasikan anggota-anggota bagi pelayanan Tuhan. Setiap anggota yang telah dipanggil kepada keselamatan Yesus Kristus juga pada masa yang sama dipanggil untuk pelayanan. Oleh yang demikian, ketua-ketua gereja yang sensitif akan hal ini akan bekerja sama dengan setiap anggota gereja mempertumbuhkan talenta dan kebolehan mereka agar sesebuah gereja itu bersama dengan pemimpin dan anggota bekerja sama dengan begitu indah sekali bagi mempertumbuhkan gereja. Dalam arti kata yang lain, ketua-ketua gereja yang juga adalah pemimpin anggota-anggota apabila memimpin dengan pimpinan Roh Tuhan dengan cara yang terbaik, maka membawa pertumbuhan yang luar biasa kepada jemaat tempatan. Ayo kita pergi kepada topik pengurapan. Apakah definisi perkataan pengurapan dan apakah tujuannya? Definisinya adalah mengakui suatu jawatan khusus, dan yang kita bincangkan pada saat ini adalah ketua gereja, dan pengiktirafan kuasa seseorang di dalam jawatan tersebut. Dan tujuannya adalah untuk memberitahukan tiada kuasa khusus ke atas si penerima, ia menekankan tanggung jawab yang suci. Oleh yang demikian, apa yang kita boleh mempelajari dari hal definisi dan tujuan ketua gereja di dalam setiap jemaat tempatan adalah ianya adalah panggilan khusus daripada Allah untuk tanggung jawab yang suci bagi melayani keperluan jemaat tempatan. Apakah syarat-syarat pengurapan bagi setiap ketua gereja? Yang pertama, setiap ketua gereja harus mengetahui bahwa jawatan ini adalah satu panggilan daripada Allah dan pilihan daripada gereja tempatan. Yang kedua, ketua gereja harus menjadi seorang yang berpengalaman dan dipilih secara bijaksana. Yang ketiga, manual gereja mencadangkan bahwa pengurapan harus berlaku secepatnya selepas pemilihan. Poin yang pertama ini memberitahukan kepada kita jawatan ketua gereja bukan datang daripada perasaan ataupun kelayakan keuangan atau material, tetapi sepenuhnya panggilan daripada Bapa di sorga dan seterusnya dipersetujui dengan pemilihan yang rasmi daripada jemaat tempatan. Dan yang kedua, seseorang ketua gereja tersebut tidak semestinya memiliki usia sebagaimana yang kita telah pelajari di awal pelajaran pertama. Namun yang paling penting adalah ketua gereja di jemaat tempatan mengenal dengan mendalam gereja tempatan tersebut, setiap anggotanya, dan berpengalaman dalam sejarah gereja tersebut dan rencana maju ke hadapan gereja tersebut, dan seterusnya beliau dipilih dengan penuh bijaksana, dipimpin oleh Roh Tuhan oleh komiti pemilih. Sebaik saja pemilihan telah dilakukan dengan rasmi ketua-ketua gereja di jemaat tempatan, maka adalah amat baik untuk berhubung dengan konferen atau mission bagi memberitahukan hasrat pengurapan ini bagi bekerja sama di dalam proses melakukan pengurapan kepada ketua-ketua gereja yang baru. Agar semuanya ini dapat dilakukan dengan teratur dan memastikan yang paling penting ketua-ketua gereja akan melalui proses latihan yang terbaik untuk membolehkan mereka berfungsi dengan kecemerlangan di dalam jemaat tempatan. Setelah mengetahui prasyarat untuk pengurapan ketua-ketua gereja, mari kita pelajari bersama acara pengurapan tersebut. Acara pengurapan ketua-ketua gereja harus dilakukan oleh pendeta yang telah diurapi. Yang kedua,
pendeta-pendeta dan ketua-ketua gereja yang telah diurapi di jemaat boleh turut serta membantu di dalam upacara yang suci ini. Dan yang ketiga, pengurapan dilakukan di hadapan jemaat, di mana ketua gereja tersebut melayani sebagai satu tanda ataupun satu masa yang cukup indah bagi seluruh gereja menyokong kepimpinan ketua gereja ini bekerja sama sebagai satu tubuh Tuhan untuk melanjutkan pekerjaannya melalui gereja tempatan tersebut. Dengan pengurapan yang dilakukan ke atas ketua-ketua gereja, maka kuasa tertentu diberikan juga kepada mereka sesuai dengan ajaran Alkitab. Ketua-ketua gereja yang telah diurapi juga bermaksud ketua-ketua gereja ini diiktiraf di sepanjang kehidupan mereka sebagai ketua gereja atau di dalam jawatan ketua gereja jika keanggotaan mereka kekal di dalam gereja tempatan. Dalam arti kata yang lain, kita mendorong setiap ketua gereja kekal, setia, beriman sepanjang kehidupan mereka. Sama ada mereka dipilih sebagai ketua gereja ataupun tidak, mereka tetap di dalam jawatan ini sesuai dengan panggilan yang Tuhan sudah berikan ke dalam hidup mereka bagi melanjutkan pekerjaan Tuhan sepanjang hidup mereka. Kuasa yang seterusnya yaitu ketua gereja boleh memimpin acara perjamuan suci, pengkebumian, dan upacara perkahwinan. Dan semuanya ini harus dipersetujui sama dengan pendeta, juga konferen dan mission, supaya pelayanan-pelayanan ini dapat dilakukan dengan penuh kasih untuk meneruskan pekerjaan Tuhan di jemaat tempatan. Dan kuasa yang terakhir ataupun tanggung jawab rohani yang telah diberikan ke bahu setiap ketua gereja setelah diurapi adalah mereka boleh meminta konferen atau mission untuk memberikan kebenaran kepada mereka melakukan upacara pembaptisan, khususnya di ketiadaan pendeta, supaya pekerjaan Tuhan dapat diteruskan dalam pembelajaran Alkitab dan penyediaan bakal-bakal baptisan agar dapat dibaptiskan menjadi anggota yang seterusnya dapat dilatih bagi menjadi sebahagian daripada pekerja-pekerja Tuhan melalui gereja tempatan tersebut. Pendek kata, kuasa atau tanggung jawab yang diberikan ini adalah untuk menjadi rendah hati, untuk memiliki karakter Yesus Kristus, untuk mengasihi sebagaimana Yesus mengasihi gereja, supaya melalui pelayanan yang indah ini, setiap anggota gereja akan dipimpin ke arah Tuhan Yesus dan dipimpin untuk bertumbuh di dalam hidup spiritual mereka, dan gereja secara keseluruhan dapat bertumbuh di dalam setiap segi bagi meneruskan pelayanan yang pelbagai untuk memenuhi amanat agung yang Tuhan sudah berikan kepada setiap orang Kristen. Semua tanggung jawab yang diberikan ini tidak bermakna ketua-ketua gereja boleh melakukan apa yang mereka ingini, tetapi semuanya harus berdasarkan prinsip Alkitab, berdasarkan keputusan bersama lembaga gereja, berdasarkan keputusan bersama konferen dan mission, agar semuanya ini dapat dipikul dengan penuh kebertanggungjawaban, penuh komitmen kepada Yesus Kristus untuk menjadi contoh yang terbaik kepada anggota gereja agar dapat melahirkan lebih ramai pemimpin-pemimpin yang berwibawa bagi meneruskan pekerjaan Tuhan di akhir zaman. Sebab itulah sementara kita memikirkan akan tanggung jawab dan kuasa yang telah diamanatkan kepada kita untuk dilakukan ke atas jemaat tempatan di mana kita dipanggil untuk melayani, pada masa yang sama kita juga harus mengetahui kuasa terhad yang harus kita fahami. Yang pertama dikatakan mereka berfungsi sebagai ketua gereja selagi gereja memilih mereka untuk jawatan tersebut. Jawatan ini dipilih di dalam setiap tahun, maka jika tidak dipilih lagi, ketua-ketua gereja tidak berfungsi sebagai ketua-ketua gereja rasmi, tetapi masih lagi boleh melayani sebagai ketua gereja sepanjang hidup mereka selagi
mereka beriman dan setia dan keanggotaan mereka kekal di dalam gereja sesuai dengan poin yang telah kita pelajari di awal tadi. Yang seterusnya, hanya gereja tempatan boleh memilih ketua gereja. Ketua gereja tidak boleh dipilih oleh gereja tempatan yang lain, tetapi di tempat di mana keanggotaan mereka berada. Mereka diberikan kuasa memimpin di mana mereka dipilih. Oleh yang demikian, tanggung jawab ini yang suci, di mana apabila mereka telah dipilih oleh jemaat di mana keanggotaan mereka berada, mereka juga harus dengan serius menitik beratkan bagaimana untuk melayani keperluan anggota-anggota yang telah memilih mereka bekerja sama mempertumbuhkan pekerjaan Tuhan di gereja tersebut. Dan yang terakhir dari hal pengurapan, gereja tempatan kebiasaannya yang melakukan pengurapan terhadap ketua-ketua gereja. Namun, sebagaimana yang kita telah pelajari di awal tadi, pendeta tersebut ada baiknya telah diurapi, dan jika beliau belum lagi diurapi atau beliau belum sendiri menjadi ketua gereja yang diurapi, maka baik pendeta tempatan tersebut diurapi terlebih dahulu agar boleh melakukan pengurapan terhadap ketua-ketua gereja. Di dalam keadaan sedemikian, bolehlah mendapat bantuan daripada konferen atau mission yang saya percaya siap sedia untuk menghantar pemimpin-pemimpin untuk memastikan ketua-ketua gereja di jemaat tempatan boleh diurapi selepas sahaja mereka dipilih sebagai ketua gereja. Terima kasih kerana telah bersama dengan saya di dalam pelajaran yang kedua ini, panggilan dan kelayakan ketua gereja. Adalah menjadi pengharapan dan doa saya setiap Anda yang berada di dalam latihan ini sebagai ketua gereja dipimpin oleh Roh Tuhan, supaya dengan semuanya ini pelayanan yang Anda lakukan di jemaat tempatan akan menjadi pelayanan yang luar biasa, indah, dan diperkasakan sepenuhnya oleh Roh Al-Kudus, agar gereja di mana Anda melayani bertumbuh dengan luar biasa. Sebelum saya mengakhiri, saya ingin melanjutkan jemputan kepada Anda untuk melalui pembelajaran ketiga di bawah pensijilan kepimpinan Ketua Gereja tahap 1 yang bertajuk Ketua Gereja sebagai Pemimpin Gereja. Sekian, terima kasih.